Tama kasi. Oy, Calvin Engot, huwag kang ano dyan. Ping pong master to eh. Ata kami naman kami! Ito, dami yung naglalaro dito. May mga engot po. Sa computer na lang naman kami! Kelvin! Kelvin! Surrender! Bulot! Bulot! Kulot! Skoran! Ayan, si T5 Bon Amang. Ayun, nagbubulot. T5 Bon Amang. Mr. Benson Engot. T5 Bon Sniper! Naka-focus!